hi ari deng pen den arong along G+2 kulat ahem kimi kangpu. JJM Banglo, Mr. Narangju Longpo Pudola Mara Himai Tiarong Rarapan Pachihokna. West Karbi Anglong District Driver Association hin pen Kheronialong branch asai hem kangpu. Kardom adaba birtalong pen niliklar EDBP non arjuik tha birtang ton pen. Syama Prasad Mukherjee Urban Mission pen kiramtang surhini reng koi pen inkoraisi aninkana bahaphan Puluni cluster denarong ahitialong G+2 chojor cholang akulat mate market sobahem kimi kikim kerang patang ponsi pinija khongni phain korahini ani KAC executive member Ritesh Inghi arideng ingpu pontanglo denarong ahitia phan denarong town pamandera phikaching thura saiki claim kidam pon boma sonsi denarong ahitialong ta Syama Prasad Mukherjee Urban Mission pen lakpli kebra phora suri truck kebra pho atangkanang palisi room kep beha ka chokle matuma phan ahem kimi kimrang ponlo bangso hem kikim kerang patangsi la solong RCC ringbel isi denarong ahitiang kang apartment lak plira suri truck kebra ke thomatang ka pen kasimar pon patang ponlo bangso hem KAC em Ritesh Inghi rideng pen ingpu ponsi anso se denarong ahitia phan kaching thur asayamo ki claim kedam pon je phan chisik pon Ngau bozara long G+2 laso building Syama Prasad Mukherjee laso central scheme dak samelang so block laso kikim kerang pen pini dak opening lo lase laso opening lang laso dak kadu video pen danglok nitum la Karbenglong Autonomous Council Board chairman la pen dak town committee chairman la pen VDC chairman la sorting pen ko sonsi non tang et pen pi a guideline do la so guideline ateng pen ko sonsi pa fulfill ponsi la dak beha bepar ke claim tu phan ko sonsi awar sai pi ma la so puthak ni tum chingwai pon lo la se dak ke claim ke dam tu ma phan ta la se la central government la so Syama Prasad Mukherjee la so guideline ateng pen se follow ponengji la se dak ke langi taduk we bang ke samelang so block andar pen silang pon po la sila son thak thak mo dak Dengaw bozara long building sita me kenang so la si la sola ma puthak sita me lo ni tum Karbenglong Autonomous Council akhai Dr. Tuliram Ronghang khai pan sita me lo pinpura lo pipon po mo anso se dak Dengaw bozar paching thurji phan ni tum chingwai chingsai pon po la MLA ke hai ta do Dorsing Ronghang alangli pen ta me lo non kewang ji lang ko son si dak Dengaw bozar anso se paching thur pon ji phan itum ke claim kedam la pen rada tum ke messenger aphan la pen dak local beneficiaries atum pan behar bepa pen to claim ye aphan alangli tum aphan ko sonsi jakong perang ki pidun jima ni tum kichi sit dolo la se alangli tum han kerabia barsai sarkar pen a scheme la rata to claim tum han bank pen loan pen dang lok sidam melo son scheme dolo sila son scheme claim kerabia pan ni tum town committee atum pan koso scheme si rada tum pan piponjima lasida melo nilitum chingwai pon pola pen rapon pupusi nilitum katu be chingwai pon non denarong town pen 2.0 ahem so sitami denarong town ke parlo kedo anatuma phan kapalong pon jia phan bor ipipon populam chak chipi ponti mesen pen kulat hem kimi ingpu pipon long ji aphan nilitum ala code number photo lasinon ada ka state dak town and country planning atum se alang litu file da memo mo la se kelong da prangi aphan si nitum kiba lo la se nitum non head jong ta pamowang bom hutame lo nili over telephonic conversation chingki lo la so an paprap ji aphan ni nat pentame lo pressure alang litum phan ne pipon bom Bangsolong denarong town committee chairman Prodip Ingti lapen Samelang so block BDO Jinali Nat Nomati VDC chairman Britain Mohela lapen Dharam Singh Pro tourism board chairman Anparta contractor atun chetongdu News report KTV News Lakhain ko ira trok Dwarbaguri constituency angkang Dolamara Himai tiarong along kikimpon JJM scheme alang angkru ko ansi asai ki me kahino puthaga bangki radatum thek prong khangjang lason si JJM pen radatum afan mission alang kapajun longje afan sarkar pen siding pondum bonta asaya mu ki claim pi amu ki wang videra jok rada phana bangki pachi hok na kason si ki ong dunga dimalong thek pon longlu
lason si dolamara hemain tiarong arada tuma phansitami mesena lang lapen lang ki sung pen ki pajok ponjia phanpura JJM scheme pen semar pondu bonta non tang pamimia kopensi lang ki duadim ta hinulap laswang bong pen ka pheri mi yang thega bangge rara phan lang pilo sitami lang ke bang pen mate water tenga de malong adip ka videra jong moko pai ke lang no pen ko mat ne oso jong si jang chok lepute sorkar pen adai chenji maputa nang pachini dun halapu long le him pho phanta thang nadalam chingki ke pin pensi labang so jal jivan mission scheme bidam ko bang so buthak long le him pho tumta ning duk lo pusi lam the chipaklang pon ringti ông đây alam si kalau tu kau chúng ta sẽ than bom lo lele yang se lo hal lang ke thian ta adim yang ke sei rui la pu asom si dokol lo ke la so bonaya fan bang ke bang tunang kok ko la dak along le ke ni lipe chipek lo along le dang li pek la along le chipek lo ang ke sakuri ma phan no pine la ta non puta record nang le lang poisa ta na pipelang long le nam dang pi pelang long le nam na pipelang sakuri ta nang pipo ta nang ni ye lang da no lo dak lang ke lang bang ko mani do ma dak bang ma bang lo isi pudam lo te la rong sora ri smart tum phan toy po lang ave po palang nam po la se ke ala bun pin ni ta bun ga brata pasai po la se ko rong so tu asal su ta ju la non son ta pa bu pri ang athak ang dak lo อืม la thak la aku ba bi ave ku ke bi ku ke ko ta alo jam et ma alo jam kali ha ko na tu puisi bang ke jam do bon ju jam de la na bang ke dam ne kilok news report KTV news Keramtang jakhongni phaingko rahini ani West Karbi Anglong District Driver Association a hin pen driver atum ki claim kedam ki messenger phan puma thaponsi Kheronia long ta branch sai hem ingpu pontanglo labang so sai hem lake West Karbi Anglong Youth Congress ame phu Agostini hi hin pen si ingpu ponlo bangso phi rara mekang ni ponalong West Karbi Anglong District Driver Association dunmei phu hin pen kachari pon amelong aluhi sar man pen Abhiram Rabha West Karbi Anglong District Youth Congress amepu Agostini hi Kheroni rongkang tui arong asar Ramsing Phangcho Chengbong Dera arong asar Hemari Dera lapen West Karbi Anglong District Driver Association amepu Horsing Phangcho West Karbi Anglong Driver Association atum Chetong Dunpen Mayor D Pidon Reddy Melong driver atum akisung kedoan kachepajok kacherat thekjia phanpura mesen pen chingbai chingsai pon samelitum chengpon bomlo nang pangdang pon bomlo la pen ke public atu pen punon police atu pen puno arokhi tu pen akauti tu pen putameli tum ban angdang ke the pen nang thek nong lo ke claim pon ke dam pon pusame enana asai long bang thek nong lo lasi alang li tum same elitum akerap ta long pon lo la pen ke alang li tum bang same elitum kerapon alang li tum handame pipon lo lamtang alam bang ke du lo kerapon pusame aprang ke ambulance ave la pen ke udam nang polo de dead body ke ponji postmortem ke poji usame elitum along sinang chiki nang koglo elitum tame lasi elitum mangke rap dunang bang tanang rap nai ula so kengkam pathi pona la pen ke alang litum tame elitum hantame manpeng pele e pehang pona la pen manpeng ipon pensi elitum rap duna pensi nili lana lam nunji pensi nili inton poni koglo News report KTV News Pinia Berta Bangkil Ansikang Tonlo Dumit Hakmi Kardom